Halo guys, balik lagi di channel gue Nardan07 di tutorial Restunnya teman-teman. Oke teman-teman, di episode kali ini kita akan buat tempat apa ya, pokoknya kayak gitulah teman-teman, kayak tempat tinggal. Tunggu ya, gue contohkan dulu. Seperti ini teman-teman, maksudnya kalau misalnya kita mau ngambil stone brick, kita tinggal kasih stone brick. Kalau kita mau ambil arrow bingkai hitam ini, kita tinggal arahkan bingkai hitam. Oke, langsung saja. Oke, kita sudah buat ya di sini. Pertama teman-teman, kalian harus buat seperti ini. Lalu tuh di belakangnya kalian kasih begini redstone comparator. Baru kalian kasih blok sembarang lah sepanjang. Oh iya, saya perkenalkan dulu bahan-bahannya. Pertama yang kita butuhkan redstone dust, redstone comparator, redstone repeater, button, dropper, redstone torch, arrow, freedom frame, dan blok sembarang ya. Kalian sembarang pakai blok apa. Sekarang tinggal di sini kalian tinggal letakkan 8 blok mengarah lurus dari sini sana. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jika sudah, kalian hanya perlu meletakkan. Lalu kalian taruh redstone dustnya di sini. Ya, jangan dinyalakan ya teman. Jika dinyalakan nanti tidak akan bisa nanti ya. Di sini juga kalian kasih ini apa namanya ya, redstone comparator. Betul kan? Oh, bukan redstone repeater. Iya, salah lah. Nah, lalu itu di atasnya kalian kasih blok sembarangnya. Di sini saya menggunakan kilo stone brick. Nah, jika sudah di atasnya kalian kasih redstone dust lagi, gigi sepanjangnya lagi. Setelah itu kalian letakkan bloknya kalian yang sesuai dengan kalian yang inginkan. Lalu di atas ini apaan ya? Lupa coy. Oh iya ya. Di sini juga kasih redstone repeater ya. Maaf ya, tadi kelamaan mikir. Lupa. Paketku kak. Nah, di sini ada di atas ini. Nah, setelah kalian taruh seperti ini teman-teman, kalian tutup ini apa namanya sudah ini. Aduh, redstone repeater. Kalian tutup begini. Kalian sampai jangan sampai kelebihan ya. Di bawahnya kalian kasih redstone torch. Sampai jangan sampai kelebihan ya. Maaf, kelebihan lagi saingan. Nah, setelah ini kalian taruh dropper di atas blok ini. Bunyi ya. Nah, jika sudah seperti ini berarti sudah ya teman. Belum sih. Di sini kalian kasih blok. Kalau ini kalian buat di sebelah sini, kalian buatnya di sini ya teman.
Tapi karena kita buatnya sebelah kiri, jadi kita taruhnya sebelah kiri. Di sini kalian kasih button. Di sini pas di belakang blok button ini kalian kasih redstone torch. Di atasnya kalian kasih blok apa yang kalian gunakan lah. Oh ya, di sini kalian kasih blok ya teman, di atas redstone ini. Ya kelewatan. Cakep dah. Kalian taruh redstone di sini sampai menuju paling ujung. Nah, jika sudah kalian tutup di sini. Di sini 2 ya. Baru di sini 3. Nah, bagian redstone-nya udah jadi ya, teman. Sekarang tinggal ke selanjutnya. Kalian di sini perlu sembarang blok apa yang akan kalian taruh. Di sini saya pakai ini saja. Perlu berapa ya? 8 kah? Iya 8 ya. 8. Ini sudah berapa ini? Oke, udah 8. Oh ya, jangan lupa ya, kita juga perlu chest. Nah, setelah ini kalian kasih hopper di depan. Kalian pastikan di sini di ujung bawah sini kalian kasih jongkok atau nunduk atau menyelinap lah kalau bahasa Indonesianya. Kalian taruh di sini sampai ini harus di sampingnya ya teman-teman. Ini tidak bisa di atas seperti ini. Jika sudah, kalian hanya perlu meletakkan begini, misalnya di sini apel, golden apple lancen, ini. Nah, kalian kasih taruh sesuai dengan ini ya teman-teman. Ini harus rata ini. Kalau di sini apel, di sini harus apel. Karena tadi saya taruhnya berurutan dengan ini, begini. Jadi saya cuma perlu urutkan, masukin ini satu persatu. Ini semuanya harus terisi ya teman-teman. Jika kalian ingin agar bisa itu terkeluar, agar bisa ngedrop lah. Jika sudah, ini sudah jadi ya teman-teman. Jika sudah, ini berarti udah jadi. Kalian tinggal hias saja.
Nah, jika sudah teman-teman, berarti di sini udah jadi ya kalian. Kalian tinggal pilih itemnya, misalnya golden apple ancient lah. Kalian tinggal pencet button, kalian tunggu, kalian lihat di sini. Oke, di sini kalian akan dapat ya teman-teman. Diambil nggak sih tadi? Oh, kagak ya. Gue ambil aja. Misalnya di sini kalian mau apel biasa, pencet lagi. Misalnya kalian mau ikan goreng, pencet aja lagi. Mau apalah, ambil aja. Nah, kalian sudah dapat ya. Banyak betul yang tadi aku ambil nih. Nah, mungkin cukup sekian di episode kali ini teman. Di episode kali ini kita udah buat tempat kayak apa ini, nggak tahu namanya gue. Udah lupa lah. Dan bagi kalian, apakah ini bagus teman-teman? Jangan lupa like, comment, subscribe, dan bagikan video ini ke teman-teman kalian ya. Jangan lupa itu. Dan bye-bye.